Nah. Sudah. Nah, harus menang eh anak aku ini. Kau tahu asik tak? Iya. Ampun, cepet, Bun. Syuting nah, syuting. Luka lama berdarah lagi itu ceritanya. Per, masuk, Per, kau, Per. Lucu. Iya.